ragazzi ecco una bella tagliatella dei funghi mamma mia spettacola madonna ma vorrei continuare a riprendere che adesso li assaggio li assaggio cioè ragazzi è spettacolare ho già fame ma stagliatella funghi ci sei amore si spettacolare spettacolari forte mamma mia che buona buonissimo adoro i funghi ragazzi adoro mamma mia